Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kissú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onora beggúne hók sino de tolla. Te aijja hotá hoité mone hoódde, yián to onora 4 taríkor mazé Arkanor zobinor mazé ki mamela óiye de yián onora deikkó. Ar fottí din endilla ór. Netor komzur, mani onorare dahái no farer. Hone gorédde? Onorare báñgi no hoilé de onora hodún báiyain guccí ói zagói. Arkan Rohingya Salvation Army ye Israil óti hoto mara maredde Arkanot, Mogore marer, ziyata dóri ainné, endilla onora kessú kessú deikkó. Eçé kessú báiyain de, añí nizottú fusár lodde, hóde iín Mog bagir hoor ká no raké, fotó maribar somot de. Mog bagir hoor raá no foribó. Rasta ma Mogor só failot dua. Dóri felo, iín beggún Mog bagi. Mogor só asé de, bura kutuni mura, Mogor buri asé de, iín uddúa Mog bagi. Onora kiyó honó báiyain de no sinileyó, añí sini. Añára Mog farar dhákor manúic. Añára Mog farar dhákor manúic de tolla añára sini. Mogor uggúa bura kutuni asé de, íba uddúa Mog bagi ehón. Mog, Samma, Murung beggún. Fara ma goli faijjó, clear gorí. Arkan Rohingya Salvation Army re yián ekkán hotá hoó zadde. Fara ekkán ma dohól gorí faijjó, Mog fara, Musolman fara ma añárattú za no forer. Kiyólla, onora zaiyó no faribá. Eçé lagai dibó. Eçé Mog bagi gola raikké. Fottí farat. Kiyá eçé honó am pablik e gorédde no. Ziín niki dhoóñr manúic boinné, iín Mog bagi loiyóre talukat, Mog bagire hána der, Mog bagire racon der. Ar Mog bagire hánar ocód ókkol zuar gorí der. Bangladecóttu farat di no, kúla. Zodi Mog bagilla zodi mal samana za foredde zodi óile, añára Rohingya fuainde kemottún open babe bosta bosta añçai añçai Mogolla golai fare. Arkan Rohingya Salvation Armylla golai no faribó, yián nicót. Yián nicót, honó halote Mog golai no faribó, kiyólla? Ítara na, ítarattú hána foribó. Ítaralla diya no foribó. Ítarare diya foredde insaniyot goríyore, Mogore. Yiánolla onora Mog farar mazé, Mog fara ekkán dohól gorí faijjó, yiánor mazé ses suaddo no raibá. Ses sua. Añçí fouthar banaiyóre ses suaddo no raibá. Zeén gorér tará, onorattún óindila gorá foribó. Iín maror din, dóror din, homor. Aró bec ówa foribó. 10 zon, 20 zon endilla gergol gorí gorí óre. Buagarai buagarai sesi sesi dahá foribó duniyare. Ar noóile endilla zodi no dórodde zodi óile, yó mazé lot fai de, yó mazé mara foribó. Yó ma mariyóre félai zaiba óide. Dóri ana no forer añárattún. Añárattú dóri ana no forer. Dóri anile mottor eçé kessú Rohingya koumor nam diyóre Mogor dalal ókkol social mediar mazé asé. Fottí ekkán decor mazé asé, lukai roiyé de. ARSA-re support goré dé, ítarar muúntu no foré mohór. Holiza nái dé. Í holiza dhoóñr ola fuaindé, holiza dhoóñr ola Rohingyaye open báfe ARSA, ARSA gorí fara, duniyai mazé berai faredde. Mogor ziín niki Mogor fuain ókkol asé, íin honó halotor mazé ARSA-r, ARSA gorédde, ARSA-r supporter ókkolor muúntu fori no faré. Endilla himmot nái. Sur goríyoré hoóde añárar Mog edún dóri loi félai, dóri loi giyói, añárar mosúittare engori dóri loi giyói, mosúitta musolmanor fua niki? Mosúitta Mogor fua. Mosúitta Mogor fua. Mosúitta Murungor fua. Mosúitta Sammar fua. Mosúittare kenne añárattú kiyólla dóra forer? Mosúittare añárattú dóra no forer no ni? Mosúittare aññí dóri giyóm de. Honókiye no faijjó. Arakan Rohingya Salvation Army ye ítare ziyata rakíba. Íte tók Arkanor zominot. Mosúittare aññí mariyum. Ferampuror mosúittare aññí mariyum. Mosúittare tuáñra no maijjó. Tuáñra no dóijjo. Mosúitte hoddúr zai fare sai. Mogor thalomma boi táile dó Mog maribá de, mosúittare no maribá. Aññí onoráre ekkán yían ekkán request gorí di. Mogor thalomma boi tákok. Toódda Mosúd Miyare ek fúça dó honó halotor mazé no maribá. Añár áte maitto mone hoódde añáttu ar zula de. Aññí Allar hañsé annóle zuab di no faijjúm. Aññí zedin niki mosúittare mari fari añár áte, aññí edin Allar hañsé zuab di faijjúm. Fura koumolla ekkán ham gorí faijjí de hoiyóre Allar muúntu zai faijjúm. Añára zai no faijjúm. Yíanolla bóli, ar ziíne niki Mogor fuain loi giyói, eén loi giyói, éçe dhoror hálotot asé Arkanor zominot, dhoror hálotot asé, añára zani. Dhoror hálotot asé de kiyólla? Mogore zerfuain diyé de tolla, ar Mogore gór diyé de tolla, Mogore faramma zaga diyé de tolla. Nelai nelai zerfuaindóre rep gorér, morotfuaindóre, fisóttu ki goré hon óibo. Eén gorér. Óine? Ín añára zani. Añáráttu holiza zoler. Mogor ítara zodi, Mogore zodi eén goilleyó, Mogore zodi bát dileyó, faní dileyó, zaga dileyó, Mogor Ruáingga koumor fara, Musolman, kolma foijjé, etolla añáráttu zole. Mogor añáráttun inor bodola loite agottún kessú dojjal ókkol Mogor fúañti hótom gora foribó. E Mogor fúañti dojjal hótom goríbolla bóli yiánoré aññí Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore, commander chief ókkolore yián añár torfóttu ekkán request. Ar noóile añára arókkana muúmikká zaito mone hoilé zai no faijjúm. Añáráttu Mondu Busidongor mazé eéngorí mara foribó, zeén niki zoror fúça foré. Zoror fúça zendilla foré, endilla gorí mara foribó, Mogore hótom goitté. Ar Mogor fuain hótom goitté. Ek fúça dua Arkanor ei Mondu Busidong yiánoré háli no rakíba. Háli. Mondu Busidongor area, Rasidong area, zeddúr niki foijjé, eddúror mazé onorá zedún asó, edún siçiyoré, siçi maro, siçi maro. Ar noóile e Ruáingga koumor nam diyoré ziín niki Mogor fuain asé, ítarar galor sira lamba ói zaiboi, ar ítarar galor sirar mazé felastar dileyó, felastare no gosé. Dar, dar. Ítarar cuñçí, cúoror cuñçí na, dar. Ítarar nosiyot no. E Ruáingga koumor dojjal ókkol, tuáñrare mana gorí dir. Ran sira siri dam bora buri hoó diya, bura buri hoó de, boson hoó de maiyafuainde. Yaiyo, endilla sira siri loiyóre, dam bora buri loiyóre, social media manu aiccó. Añáráttu gairot asé de tolla añáráttu hoilé, añáráttu matá zole, matár dhemak fure. Turáre Moge zonom diyé, ar Yehudi Nosáraye zonom diyé. Etolla bóli turáttun no zole de, matár dhemak sódde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra Allar waste sirasiri loiyóre, óile nizam mari táko, cúp óiyore boi táko, Ruáingga koumor fuainde, Ruáingga koume ki gorédde, iín sai táko. Yián tuáñrare nosiyót hísafe hoó zadde. Ar noóile tuáñra honíkiyór Ruáingga koumor ekkán kuñissamo algai no faribá. Ene ar gualottú WhatsApp hodin nelaiyé, WhatsApp sibi dóri, bodhor, bodhor, bodhor hoi faribá de, mone hoó de endilla. ARSAr fuainde zendilla gorí niki bagor nan gorí hoó, endilla gorí tuáñra hoi no faribá. ARSAre support goré de, ítara endilla gorí bagor nan gorí tuáñrare engori ol dahái dahái hotá hoi fare, ar tuáñra, tuáñrar matá ehón algaiyóre boi táikko, ér tole goli boi táikko. Baade ar gualottún buwais ekkán diba, ziín niki bála ham gorér, ítarar matá uore gorom gorí diba. Ítarar mukór alfazore thík no rakíba. Tuáñra Allar waste zetará niki ham gorér, ítarare, ítarar matár mazé oin dórai diyó. Tuáñra no faror, tuáñrar matá ehór tole goli boi táko. Ar noóile tuáñrar beçaindor tá ehór tole goli boi táko. Kiyá tuáñra tá ehór laikká? Tuáñra honó longir laikká no. Tuáñra tá ehór laikká. Etolla tuáñrar beçaindor tá ehór tole goli boi táko. Allar waste yián tuáñrare nosiyót hísafe hoó zadde. Ar noóile tuáñra só, ziín niki oboido maincór oboido fuain ókkol social media ma ar gualottú hotá do, ítara uggúa sóñço ARSAre ude muhábbot goré de, íte foicá gorí yó di no farer, toufik nái. Mesal, ude muke muhábbot goré de, dilottú muhábbot goré de. Ítar hotá hondilla gorí hoó de. Tuáñra honó ekkántu ítarar kuñissamo algai faijjó no faro. Ar ARSAr main ziín niki ARSA ókkol asé, ítarar kuñissamo ekkán algai faijjó, tuáñra dhoilla bodhoilla hórkot loiyóre no faro. Tó tuáñrattún ar tuáñrar hoibar rasta asé né? Ar tuáñrattú córom no lage niki? Ó, añára edin gorí óre añárar indi bekar ói zagói. Añára ki hoiyúm? E hoiyóre tuáñra óre tole goli boi tái no faro? Tole goli boi táko. Kiyá tuáñralla, tuáñra loiyóre ar matite mone no hoór, ar tuáñrare hoite mone no hoór. Añárattú de tuáñrare alfaz hóraf goitte goitte añárar mukór ai borhot ín giyé goi. Kiyá tuáñra de samdhaço maincór fuain ókkol, ar tuáñrare uidor sam loiyóre biyaiyé, tuáñrar maye, ar Yuhudi Nosorar zormo hoilé, ar tuáñrattú ín fúni tái faro, fúni faro. Añára de ín fúni no fari, añárare zudi ehór hoilé, añárattú duiyór hoó foré. Añárare sairor hoilé, añárattú ek pata alga foré. Kiyá Allaye añárare hók ham goríbolla matár dhemakore, gaa lobore gorom gorí diyóre raikké de tolla. Tuáñrar ín de honó ín no. Tuáñrar ín samdhaço maincór fuain. Tuáñrar hoitte hoitte zodi gain gorí felaileyó, óde ek kuthilla matái bade. Etolla hoitte úñciyar ói zogói, úñciyar ói zogói, Ruáingga koumor nam diyóre ziyót yót gal no baijjaiyó, gal no sossoraiyó. Tuáñrare mana gorí diya za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyanolla beci beci cukuriya. Ar monto noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share gorí.